Bienvenue dans Réflexions sauvages. Ici, c'est l'endroit où on se lâche. On parle de ce qui nous fait vibrer et surtout, on dit les choses comme elles sont. Je suis Andy et ensemble, on va explorer la vie sans filtre, les relations, le self-love et toutes ces petites réflexions qui nous rendent plus fortes. Installe-toi confortablement, prends un café, un thé ou un verre de vin et prépare-toi à des discussions 100% vraies, pleines de rire et de réflexion. Allez, c'est parti. Réflexion sauvage, let's go. Épisode hors série. Qu'est-ce qu'on fait cet été ? De la Charente à l'île intense. Escapade chouette, coin mystère et rêves tropicaux version Queen. Déjà, soyons clairs, l'été c'est sacré. C'est cette saison où je mets mes rafales de souvenirs en mode repeat. Entre l'odeur des pins de la Charente, la chaleur humide de la Martinique et le sable blanc de Madagascar, on écoute tout ça dans une ambiance douce, fou rire et nostalgie inclus. L'été, c'est une ambiance, pas une destination. Tu sais, on passe nos vies à chercher où partir. Mais parfois, le plus beau voyage, c'est juste celui qu'on a déjà fait. Celui qu'on connaît par cœur. Celui qu'on réinvente chaque été. Parce qu'on y revient différente. Moi, l'été, ça me ramène direct en Charente-Maritime. Ronces-les-Bains, la Palmyre, la Tremblade. C'est pas juste des noms sur une carte. C'est des parfums, des couleurs. C'est la résine chaude sur les vélos rouillés, les serviettes rêches étalées sur les galets et les vieux transats en toile que mon grand-père sortait toujours en râlant de la voiture. Et surtout, c'est la liberté qu'on avait. Les journées qui ne commençaient jamais à une heure précise, juste quand le soleil tapait assez pour qu'on ait envie de bouger. Et puis l'après-midi, le petit rituel, les marchés, les brocantes ou les glaces trop chères en bord de plage, les sandales en plastique qui coupaient les pieds et faisaient même parfois des ampoules dessous. Mais on s'en foutait. On était beaux, moches, bronzés, brûlés, heureux. Pas besoin de Bali pour ressentir ça. Il y a aussi ces étés dans le sud-ouest, à Port-la-Nouvelle. Et là, on change de tempo. Je me rappelle de la chaleur, qui était sèche. Elle claquait. Ça te faisait suer dès 9h du matin. Et en même temps, ce chant de cigale qui rend tout plus doux. La maison de vacances de mes grands-parents, elle était simple. Mais dedans, il y avait tout ce qu'il fallait. Des silences pleins d'amour, des cousins à moitié à poil et des soirées interminables à refaire le monde autour de grillades. Et puis j'ai grandi. Je suis partie vivre à Bordeaux et j'ai découvert l'autre été, celui de l'Atlantique adulte, celui où tu prends ta voiture ou le bus pour aller voir la mer à la Cano, celui où tu bois un café en terrasse à Arcachon avec ton chapeau de paille, celui où tu marches pieds nus et que tu escalades la dune du Pilat pour te rappeler que, ouais, t'es petite face à la vie. Et finalement, c'est pas plus mal. Mais parfois, l'été, c'est pas où tu vas, c'est avec qui tu es. Et moi, j'ai trimballé mes amitiés, mes amours, mon chouchou et ma playlist d'été partout. De Madrid où mes copines m'ont appris à siester comme des reines au milieu des parcs, à La Réunion où les paysages te coupent le souffle et t'arrachent le brushing, jusqu'à Madagascar où l'été c'est toute l'année à certains endroits. Mais le cœur bat plus fort pendant la saison des voyages. Et quand vraiment je veux fuir le monde, je pars pas. Je me planque. Parfois je fais rien du tout. Et finalement, c'est ça mon luxe. Parce que tu vois, l'été parfait,
c'est pas forcément instagrammable. C'est quand tu te sens bien, à ta place, avec le soleil sur la peau, les cheveux un peu sales, le cœur ouvert. Et ça, tu peux le vivre à Marennes comme à Saint-Tropez, à la montagne ou même en bas de chez toi, sur ton balcon, les pieds dans une bassine. Mais vous savez, on peut aussi rater ses vacances avec panache, avec des détours pas forcément très hautes. On a tous ce coin où on s'est dit « ça va être génial ». La plage est à 2 minutes, les photos seront canons, il y a un resto étoilé pas loin, et en vrai, on a failli tuer quelqu'un. Mentalement, pas de panique. Moi, j'ai connu la plage à 2 minutes. Comptez 25 si tu marches avec un sac cabas plein de serviettes, une glacière de 12 kilos, et parfois un chien qui décide de faire pipi tous les 5 mètres et de renifler partout. Et quand tu arrives, tu réalises que t'es pas sur une plage, mais sur un open space géant en version torse nu, sein à l'air, cris d'enfant et odeur de merguez carbonisée. Tu t'installes tant bien que mal. Et là, la serviette commence à se couvrir de sable et de larmes intérieures. Le parasol que tu viens d'acheter à 19,90 € fait une embardée tellement le vent est fort et percute un ado innocent qui n'avait rien demandé à personne. Tu fais genre, c'est pas le tien, mais en vrai, tout le monde t'a vu. Eh ouais, c'est la vie. Dans la réalité, le voisin d'à côté ronfle comme un moteur sous son parasol. Toi, ta serviette est pleine de sable et chauffe comme un four solaire sous ton parasol. Et alors que tu tentes de t'endormir avec ton livre du moment, un enfant tape un bâton sur ta tête en criant « Maman, regarde !» Alors maman, si tu nous entends, on a failli 3 petits points. Et puis il y a ces fameux restos avec vue mer qui te facturent une assiette de tomates mozza 22 balles. Avec de la mozzarella qui a connu la guerre visiblement. Mais tu dis rien parce que la vue est belle et que tu ne veux pas gâcher le moment. Alors tu bois ton eau pétillante comme si c'était du champagne, vu son prix, en mâchant doucement la dignité au bord des lèvres. Mais tu sais quoi ? C'est aussi ça l'été. Ce sont ces petits fails qui te font relativiser. C'est cette légèreté qui revient même au milieu du chaos. C'est ce moment où tu te dis « ce n'est pas parfait, mais finalement c'est à moi. Et je pense que je vais m'en souvenir toute ma vie. » Les conseils sauvages pour vivre ton été comme une déesse débraillée mais alignée. Premièrement, le spot surprise. La marée basse, ton nouveau spa sauvage. Tu veux un truc simple, mais qui te fait sentir vivante. Retourne à cette plage que tu crois connaître, genre celle de ton enfance. Par exemple pour moi, à Marennes ou à la Tremblade. Tu vois, celle avec la vase qui colle au mollet et le sable qui gratte sous les ongles. C'est là que tu vas. Pas pour bronzer, non. Pour marcher dans la vase en te reconnectant à ta gamine intérieure. Pas besoin de ton kitesurf ou de paddle instagrammable. T'as juste besoin de sentir tes pieds, dans l'eau ou pas, le sel sur ta peau et ta dignité dans un short un peu trop grand. Et si jamais quelqu'un te juge, tu souris, tu lèves les bras et tu dis « Je fais ma thalasso naturelle, chérie, va juger ailleurs ». Deuxièmement, la virée sauvage version reset mentale. On parle pas d'un trip ultra organisé avec 5 étapes par jour. On parle d'un mini road trip de luxe intérieur. Tu pars tôt, tu te mets ta playlist préférée dans les oreilles ou en voiture, du Jul en intro, du Billie Eilish en fin de journée, soyons honnêtes. Tu vas aux dunes du Pilat, tu grimpes en rallant, tu souffles comme un bœuf au sommet, et une fois en haut, tu te tais. Tu regardes. Tu sens.
Tu t'assois, tu déplies un plaid, tu fermes les yeux, tu te rappelles que la vie peut être aussi simple que ça finalement. Pas de wifi, pas de maquillage, pas de bruit, peut-être. Juste le sable et ton cœur qui respire. Et après, brunch, végétal ou pas, dans un petit resto d'Arcachon, ou même en bord de plage avec des amis. Mais un brunch qui fait du bien. Avec du bon pain, du melon frais, un truc mousseux même sans alcool, et le droit d'avoir du sucre sur les doigts. Troisièmement, le rituel tropical maison. Tiponche sans rhum et fruits qui collent au coude. Pas besoin d'un billet pour la Martinique pour faire un reset mental. Tu peux transformer ton balcon ou ton jardin en plage privée et ton salon en jardin créole. Tu coupes une mangue bien juteuse, tu mets de la cannelle, un zeste de citron vert. Tu la fais même flamber dans une poêle. Pourquoi pas, soyons fous. Et tu la manges avec les doigts. Le jus qui décolline jusqu'au poignet. À côté, tu te sers un petit planteur ou un tiponche revisité, eau gazeuse, citron, sucre de canne, et beaucoup d'imagination, un mojito quoi. Tu sirotes ça, tu écoutes Kassav ou Kalash selon ton humeur. Et tu déclares officiellement que aujourd'hui, c'est farniente et ton téléphone est en mode avion émotionnel. Quatrièmement, le max de fun low cost. La playlist Boom et ton casque anti-jugeote. Pas d'argent pour Ibiza ? Pas grave, crée-le dans ta tête. Tu prends ton casque, tu vas au bord d'une rivière, d'une piscine, de la plage, dans un square, sur une plage grise ou même sur ton carrelage de cuisine, pourquoi pas. Et tu lances la playlist. Celle qui va te faire danser en pyjama, qui te donne envie de chanter parfois faux, de sauter sur place, de claquer des doigts comme si tu étais dans un clip. Et là, tu danses. Pas pour les autres, pas pour ta story, mais pour toi. Parce que tu le mérites, parce que tu existes. Et si ton chéri ou ton voisin râle, tu lui dis « C'est l'été, monsieur. Vous voulez des glaçons avec mon groove ?» Tu sais quoi ? L'été, au fond, c'est pas un billet d'avion ou une story Instagram sous un cocotier. C'est une sensation. Un lâcher-prise qui vient s'installer quelque part entre ton nombril et ton cœur. Un instant où tu t'autorises à dire « Là maintenant, j'arrête de courir, je respire et je vis ». Parce qu'on nous a tellement appris que vacances égale performance, qu'il faut partir loin, faire 12 activités, avoir un bronzage de carte postale et rentrer avec un diaporama prêt à rendre jaloux tout ton fil Insta. Mais la vérité, c'est que l'été ne demande rien. Il est là pour t'offrir un sas, un moment suspendu, où tu peux redécouvrir les choses simples que tu oublies parfois dans l'agitation de ta vie de queen active. Comme quoi ? Comme le goût du thé glacé maison, à la menthe fraîche et au citron. Comme la sensation du sol frais sous tes pieds nus un matin d'août. Comme la chaleur du soleil sur ta peau, sans stress, sans chrono, sans agenda. Comme un bouquin, commencé pour de vrai, pas entre deux rendez-vous parce que tu t'ennuyais. Comme une discussion qui dure des heures à l'ombre, sans téléphone posé entre vous. Ou comme une partie de jeu de société, avec ton chéri ou des amis. Et puis il y a cette magie, tu sais, celle des petits voyages immobiles. Quand t'es sur ta terrasse ou ton balcon, ou même allongé par terre sur un drap, et que tout ce que tu fais, c'est regarder le ciel, rien d'autre. Tu le regardes, tu le laisses t'apaiser, et là tu te dis « Je suis bien, je suis là et c'est suffisant ». Parce que le plus beau voyage de l'été, c'est celui qui te ramène à toi-même. Et parfois, ça se passe à 10 minutes de chez toi,
sur un banc, dans une crique, à l'arrière d'une voiture, avec ton chocho à moitié fondu. Mais si ton cœur est libre, si ton esprit se repose, alors t'as déjà tout gagné. L'été, c'est la permission de ralentir sans culpabiliser. D'écouter ton corps te dire « on arrête là s'il te plaît ». D'écouter ton cœur te dire « et si on rêvait un peu ?» Juste là, sans faire de valise, sans bouger. Tu n'as rien à prouver, rien à cocher, rien à justifier. Tu as juste à vivre, à ressentir et à kiffer. Et ça, c'est déjà un voyage en soi. Alors cet été, on fait quoi ? On fuit dans un hideaway, on plante sa serviette à 2 pas de chez soi, on explore un bout de forêt tropicale, ou on bulle en balcon, son spray coco maison. Peu importe si tu pars loin ou restes en coin cosy. Ce qui compte, c'est que ton été, il soit à toi. Bisous sauvages ma belle, prends soin de toi et on se retrouve vendredi prochain pour un nouvel épisode Vibe Vacances éternelles. À très bientôt. Et voilà, c'est tout pour cet épisode de Réflexion sauvage. J'espère que ça t'a fait sourire, réfléchir et peut-être même un peu bousculer. Si tu as aimé, n'hésite pas à partager avec une amie, laisser un petit avis ou tout simplement en parler autour de toi. On se retrouve très vite pour une nouvelle dose de réflexion, de rire et d'authenticité. D'ici là, n'oublie pas, reste sauvage, reste vrai et surtout prends soin de toi.